Land scam ni mamlao tabuk bail mankha Jharkhand ni kwcham montri okra Hemant Soren. Phasalo bini bail no twiwi gosimung rikha Jharkhand High Court. Kaham khe naichirmung khlaimani yagulono thangnai 31 January talo Hemant Soren no rommani ED. Aphuruni simino Ranchi ni Birsa Munda jail o chopjagwi tongmani bo. Sangrong salono Hemant Soren no judicial custody o toninani bagwi teibo 14 days hai sal bari riwi rijakmani. 8.36 acres thaino raida chayatwi segwi naharmani patimungno tei aro rangni herpher khlaimani mamlano twiwi koksilchajakmani Hemant Soren no kebengwi. Sangrong salai video conference ni bisingtwi Ranchi ni court o manjakha Hemant Soren no khobwi a mamlao gwdaljak khorok 11 borokrok. Jora kisa swkangno borokno kebengwi adaloto charge sheet joma rijakmani next hearing ni sal tongmani 11 July o, aboni swkangno tabuk Hemant no bail riwi rikha Jharkhand High Court. Bureau Report, Kokkhorang.